Կ'ըսէ, որ ուրեմն ասկէ սկսած, մինչեւ 100 տարի ինչ բաներ պէտք է ընենք, որպէսզի կարենանք 100 տարի եւս գոյատեւել։ Ուրեմն այդ երկրորդ մասը բոլորիս կը պատկանի այն առումով, որ բոլորս պէտք է որոշենք, որ պիտի դիմանանք։ Պէտք է բոլորս վստահ ըլլանք եւ որոշ, այսինքն, ուխտ մըն է կարծես, որ բոլորս պէտք է ընենք այդ ուխտը, որ պէտք է մեր կարելին ընենք, մեր լաւագոյնը ընենք, որ 100 տարի եւս դիմանանք։ Շատերը ուրեմն համաձայն չեն, բայց ես կը խորհիմ, որ կարելի է։ Այսինքն, ով կը մտածէր, որ այսքան դարեր պիտի գոյատեւենք։ Եթէ ցանկութիւնը կայ, ապա կարելի է։ Այո, պէտք է ճիգը, ջանքը պէտք է թափենք, որպէսզի կարենանք հոն հասնիլ։ Ես այդպէս կը խորհիմ։ Եւ բոլորս միատեղ։ Ուրեմն այս մեր, ուրեմն հայ կանանց համախմբումին ամենէն կարեւոր մասը ոչ թէ մենք շատ, ասենք, տարօրինակ կամ շատ չտեսնուած բաներ պիտի ներկայացնենք յունուար 17-ին, կարեւորը այն է, որ մենք միասին ըրինք։ Այո։ Մենք միասին եկանք, հաւաքուեցանք, միասնաբար որոշեցինք եւ միասնաբար գլուխ պիտի հանենք ամսու 17-ին, յունուար 17-ը, մի մոռնաք, յունուար 17-ը ժամը 9-էն պէտք է սկսիք ներկայ ըլլալ։ Սրահը շատ մեծ չէ, բայց ունենք յաւելեալ երկրորդ սրահ մը։ Անոնք, որոնք կ'ուշանան, կը ներեն, որ պէտք է երկրորդ սրահէն screen-ներու վրայ դիտեն։ Այնպէս որ անոնք, որոնք մտադիր են ներկայ ըլլալու, ժամանակին հասնին։ Արդէն բաւական, ըսենք, ծանուցումներ պիտի ըլլան, օրինակ, մէկը այս է, որ հիմա մենք արդէն կը ծանուցանենք ձեզի, որ այսպիսի հարց մը կայ, անոնք, որոնք կը հետաքրքրուին, պաստառի վրայ ցոյց կը տրուի, եւ կրնան, ըսենք, անմիջապէս ապահովել իրենց տեղերը։ Շատ կարճ գովազդից յետոյ մենք կը վերադառնանք մեր այսօրուայ հաղորդմանը։ As a volunteer coach, I find it really rewarding to help these kids in coaching and practice and games when the time comes. It's really, really fun to see how driven they are and help them get their skills developed, and when their game time comes around, how confident they are. You see just the reward you get in their faces. So that's what makes me do what I do. Through the network of AGBU Sports, I've learned that I'm a part of something bigger and greater than just a game. We're all connected through common interests and our pride and heritage. My son really enjoys being in the Saturday program for the athletics department at AGBU, and he's able to spend some time getting some good physical activity, spending some time with his friends, and we're able to come down and watch him during the soccer program every Saturday, so he really enjoys it. Some of the best times I've ever had was traveling with my team to the AGBU World Games. Not only did we get to represent our AGBU city, we got to meet fellow Armenians from all over the world. I enrolled my children in the AGBU sports program 5 years ago, and I can't explain the change that they've had over the years. They have great physical activity, they've got a lot of discipline in their life, and they've developed a great friendship with fellow Armenians. watching basketball on TV, but I never thought I'd be good playing it myself. So what I did is I joined my AGBU basketball team. The coaches taught me how to play the game. I gained confidence and I also worked really hard. And now I score points and make assists during games. Although we love playing the game, it doesn't matter whether we win or lose. The important part is we love spending time with our teammates and our sister cities. Նրանք, ովքեր ուշ միացան մեզ, սա Հայկական բարեգործական ընդհանուր միության Հայ կին մասնաճյուղի եթերն է եւ մեր հիւրն է տիկին Սոնա Եագուբեանը։ Այսօրվա մեր նիւթն է Լոս Անջելեսի հայ կանանց խմբավորման մասին, այս շատ կարեւոր նիւթը, քանի որ հազվագյուտ է, որ կարողանում են հայերը խմբավորվել եւ 100 տարի անց, եթե հայ կանայք խմբավորվել են, ապա շատ հուսալի է, որ գալիք 100 տարիներին մեր ապագան լաւ է։ Բաւականին գոնէ։ Այո, պէտք է։ Եթե կարողացել են հայ կանայք համախմբվել։ Այսինքն, ուղղակի մեզի, այսինքն, շատ քիչ մը թեեւ տարօրինակ թուեցաւ սկիզբը, բայց վերջը տեսանք, որ վերջի վերջո կիները տեղ մը հասած են, որ խելօք են, ալ եւս կը տեսնեն, ուսեալ են, կը տեսնեն, որ այսպէս անհրաժեշտ է միանալը եւ այլն, եւ անոր համար այս համախմբումը շատ յաջողութիւն գտաւ։ Պիտի ըսէի, որ ուրեմն ամերիկյան, անգլիական, անգլերէնով panel վերջանալը վերջը ունինք ուրեմն Սոնա Գեւորգեանի կողմէն շատ գեղեցիկ պար մը, որ ինքը նուիրած է այս օրուան, եւ ուրեմն այդ ձեւով պիտի փակենք հանդիսութիւնը։ Ես կը խորհիմ, որ շատ, ըսենք, գեղեցիկ եւ շատ լաւ պրոգրամը կրցանք մէջտեղ բերել։ Բայց ամենէ կարեւորը ան է, որ ունինք էքզիբիթներ, ըսենք, շատ գեղեցիկ ցուցահանդէս ունինք, մանաւանդ ուրեմն ունինք 100 տարուայ Թուրքիայէն եկած զգեստներ։ Եւ ոչ թէ միայն զգեստներ, այլ, ասենք, հարսը, որ կը բերէր իր օժիտը, նոյնիսկ այդ օժիտին կտորները պիտի ցուցադրուին, թէ ինչեր կը բերէր հարսը հետը։ Ատիկա կարժէ եւ ատիկա շատ ապահով տեղ մը պիտի ցուցադրուի, ուրեմն սրահին ճիշդ քովը, ուրեմն կայ գրադարանը, եւ այդ գրադարանը որոշ տեղ մը տրամադրեց մեզի համար, ուր պիտի, ուրեմն շատ թանկագին ապրանքներ են անոնք, 100 տարուայ են եւ Թուրքիայէն բերուած են։ Ատիկա կը խորհիմ, որ շատ, շատ հետաքրքրական պիտի ըլլայ բոլորիս համար։ Եւ անշուշտ, որ գիտէք, հոս հիմա այդպիսի միութիւն մըն ալ կայ, հայկական, ասենք, կտորեղէնի եւ ձեռք արուեստի, ուրեմն, խմբաւորում մը կայ, որ գործունէութիւն ունի դպրոցներու մէջ, դասախօսութիւններ կը կազմակերպեն, գրադարաններուն մէջ կը ցուցադրեն, կը բացատրեն, որ ինչպէս եւ ինչպէս էր։ Այսինքն, կարեւոր բաներ են, որ մէկը իր ազգին մասին ունեն տեղեկութիւն։ Պահելու ձեւ։ Հա, մշակոյթն ալ պահելը, ասենք։ Մշակոյթը պահելու ձեւ։ Անշուշտ, անպայման։ Բայց գալով անոր, աս քիչ պէս որ քիչ առաջ դուն ըսիր, ուրեմն saveourpast@yahoo.com-ին, եթէ ձեր պատմութիւնները ամփոփէք եւ տաք, շատ լաւ պիտի ըլլայ, որպէսզի հաւաքուին։ Եւ ի միջի այլոց, ծրագիր կայ հետագայում նաեւ գիրք տպագրելու։ Այո, ատոնք, որ այդ պատմութիւնները անշուշտ գրքի մէջ պիտի դրուին, մասնաւոր նկարներով եւ այլն, եւ այլն, շատ գեղեցիկ գիրք մը պիտի ունենանք այս առիթով, որ հայ կիներն ալ կարժեն, որ իրենց համար գիրք մը ունենան։ Հիմա օրինակի համար, իմ ընտանիքիս մէջ գիտեմ, որ մայրս ուրֆացի է, եւ մեծ մայրս եւ մեծ հայրս, մօրս կողմէն, Ուրֆայի մէջ, երբ թուրք բանակը կը սկսի յառաջանալ Ուրֆա, ուրեմն մեծ մօրս քոյրը, մեծ մօրս քոյրը, ասիկա ուրիշ տեղ ալ անշուշտ ըսած եմ, անունը եղած է Հազար Վարդ, ուրեմն այնչափ գեղեցիկ, ուրեմն աղջիկ մը եղած է, որ անունը դրեր են Հազար Վարդ։ Եւ հոն, ըսենք, ամերիկեան միսիոներիներու դպրոցի մը մէջ, ուրեմն, ձեռագործի դաս կու տայ, կը սորվեցնէ, որ չեմ գիտեր, եթէ տեսած էք Ուրֆայի ձեռագործը, շատ գեղեցիկ է։ Շատ։ Նախ եւ առաջ, ասանկ, մետաքսի վրայ կ'ըլլայ, մետաքս սաթեն է կարծեմ, եւ վրան շատ անուշ գոյներով ձեռագործներ են։ Ուրեմն, երբ այդ դասը կու տայ, բայց երբ որ կը լսէ, որ թուրքերը, թուրք, ասենք, ասկարները կամ թուրք զինուորները պիտի գան, բոլոր 11 հոգի մեր ընտանիքէն, այսինքն մօրս ընտանիքէն, անշուշտ որ իմ ընտանիքս ալ կրնայ ըլլալ, կը հաւաքուին, ուրեմն, բանը, տան ներքնահարկը, եւ ուրեմն կրակը կը վառեն, ամէն տեղը կը գոցեն եւ քարպոմոնոքսայդով կը մահանան։ Suicide, անձնասպանութիւն։ Որպեսզի անոնց ձեռքը չիյնան եւ գիտես ինչպէս կ'ըլլայ, մէյ մը որ անոնց ձեռքը իյնաս, քեզ պզիկ-պզիկ կ'ընեն։ Չէ՞։ Այո։ Եւ ուրեմն 11, ուրեմն, երիտասարդուհիներ այդ ձեւով կը մահանան։ Այսինքն, ասիկա կրնամ ըսել, որ մինչեւ այս տարի որեւէ մէկուն չէի կրցած ըսել։ Զարմանալիօրէն իմ ընտանիքիս մէջը շատ չէր խօսուեր այս նիւթերուն մասին, որ պարզապէս փոքրերուն կամ երիտասարդներուն չընկճելու համար, գիտես, երբ որ կը գիտնաս, որ քու ազգդ խեղճացած է, աս եղած է, չարչարուած է, լաւ զգացում մը չէ ատիկա։ Բայց հիմա որ որոշ տեղ մը հասած ենք եւ այդ զգացումը հաւանաբար քիչ մը հեռացած է մեր հոգիներէն, շատ աւելի դիւրութեամբ կրնանք խօսիլ այս նիւթերուն մասին։ Օրինակ, դուն ալ քիչ մը Իմ պատմութիւնս յիշեցի եւ երկրորդ անգամ մէջէս յուզուելու սկսայ։ Ոմանք, շատերը կը կարծէին, որ փրկութիւնը ձեւով մը ցեղասպանութիւնից ազատուելուց յետոյ շատ շատերի համար փրկութիւնը մինչեւ Ամերիկայի ափերը հասնելն էր։ Եւ անձամբ կը ճանչնամ ընտանիքի մը, որի աղջիկներից մէկը, որ առանձին պէտք է ուղարկուէր մինչեւ Ամերիկա, ինչպէս մէկից աւելի անգամներ բռնաբարուած էր նաւի մէջ, որ այլեւս Թուրքիա չէր, եւ փրկութեան ճանապարհն էր դէպի Ամերիկա գալը, եւ այդ ատեն աղջիկը վերջը, ես աւելի շատ տարիներ յետոյ առիթը ունեցայ անձամբ այդ կինը ճանաչելու, հոգեկան խանգարում ունէր, հոգեպէս խանգարուած կին էր, եւ պատճառը այդ էր, որ շատ ուրախացել էին ծնողները, որ ցեղասպանութիւնից փրկուել էր իրենց աղջիկը, եւ ուրախ, շատ ուրախ դրել էին նաւի մէջ դէպի Ամերիկա ուղարկելու համար։ Սակայն, այսինքն, փրկութիւնը այնքան էլ իրենց ծրագրած փրկութիւնը չէր, ինչ որ ակնկալել էին։ Եւ այսպիսի, ով գիտէ ինչքան շատ պատմութիւններ, որոնք տեղեակ չենք, մէկը միւսին չէ նման, բայց մէկը միւսից շատ աւելի վատ է։ Այնպէս որ, եթէ ունէք նման պատմութիւններ, email-ի հասցէն է saveourpast@yahoo.com, կարող էք այս պատմութիւնները եւ եթէ նկարներ էլ ունէք, նկարները նոյնպէս ուղարկէք, սա մեր գալիք սերունդների համար է։ Մենք, ինչպէս որ այսօր իրենք չկան, մի օր մենք չենք լինի, կա դեռ գալիք հարիւրամեակ մեր առջեւ, եւ գոնէ մի ձեւով կարողանանք մեր անցեալը փոխանցել մեր զաւակներին այս օտար ափերում, կարողանան իմանալ, եթէ պէտք է նոյնիսկ անգլերէն լեզուով գրել, անգլերէն գրեք, եթէ հայերէն, հայերէն լեզուով, լեզուն ոչ մէկ ոչ մի հարց չէ, նշանակութիւն չունի բոլորովին։ Կարեւորը, որ կարողանանք մեր անցեալի պատմութիւնները փոխանցենք մեր նոր սերունդին։ Երիտասարդներուն համար, այսինքն, գալով երիտասարդներուն, վստահ եմ, որ երիտասարդները, այսինքն, այնքան զբաղ են իրենց, ասենք, ըլլայ համալսարանական տարիներուն, հետագային, ասենք, բոլորը հոս պէտք է աշխատանք ճարեն, աշխատին, հետո կայ ընտանիք կազմելու հարցերը եւ այլն։ Այս բոլորը հավանաբար զիրենք ձեւով մը միշտ զբաղ եւ մտահոգ կը դարձնէ, պէտք է ըսեմ։ Եւ կը հասկնամ, որ որոշ տարիներու կարելի չէ, այսինքն դիւրին չէ այս հարցերը մտիկ ընել, այս հարցերով զբաղիլ եւ հետաքրքրուիլ։ Բայց ժամանակը կու գայ, երբ դուն ընտանիք կ'ունենաս եւ դուն զաւակներ կ'ունենաս, պիտի փնտռես, պիտի ըսես, որ ես ուր էի, ով էի, ինչպէս եկայ, զաւակներուս ինչ պիտի ըսեմ, մենք, մեր ընտանիքը ուրկէ եկած է, հիմա օրինակ ինչպէս որ ես ըսի, մայրս Ուրֆայէն եկած է, ուրեմն մեր զաւակներն ալ պիտի ըսեն, որ մայրս օրինակ Լիբանանէն եկած է, եթէ չեն ուզեր աւելի ետ փնտռտել։ Բայց նոյ տակաւին մինչեւ հիմա, մինչեւ այսօրս հայրենակցական միութիւններ կան։ Եւ մենք վերջերս, չէ, ատով կը զբաղէինք եւ բոլոր հայրենակցական միութիւնները մերին կը հրաւիրէ, որպէսզի գան եւ իրենց խօսքը ըսեն հոս այս մեր պրոգրամին միջեւ։ Եւ անոնք, որոնք կը լսեն հիմա մեզ, եթէ ոչ մէկ հայրենակցական միութեան կապ ունին, կապ ունին, եթէ կարելի է, դուք մեզ հետ կապ պահեցէք, եկէք ձեր խօսքը ըսէք, վերջի վերջոյ ամէն ոք պէտք է կարենայ առիթ ունենալ իր խօսքը ըսել։ Եթէ զիրար մտիկ չընենք, զիրար չճանչնանք, զիրար չփորձենք միանալ իրարու հետ, վերջը լաւ չէ, եթէ բոլորս առանձնանանք, ամէն մէկը իր գլխուն ճարը փնտռելու։ Այո, ատիկա շիտակ է, բոլորս պէտք է մեր ջանքերով մեր գլխուն ճարը նայենք, բայց եւ այնպէս երբեմն ալ միասնաբար, միասնաբար։ Եւ այս վառ օրինակն է այսօրվա Լոս Անջելեսի հայ կանանց համախմբումը, այո, այո, որ միասնաբար իրօք շատ դժուարին աշխատանք է, սակայն միասնաբար կարողացան յաջողվել եւ գլուխ բերել այս մեծ գործը, որի արդիւնքը կը լինի Woodbury-ում ցուցադրութիւնը շաբաթ օրը, յունուարի 17-ին, առաւօտեան ժամը 9:30-ից մինչեւ 10-ը կարող էք արձանագրվել, ժամը 10-ից մինչեւ 3-ը արդէն ծրագիրն է։ Այս ընթացքում նրանք, ովքեր ուշ են միացել մեզ, չգիտեն, ցուցադրվելու է հայկական ցեղասպանության վերապրածների այսօրվա ձեռքբերումները։ Դա լինի արվեստի ասպարեզում, դա լինի մշակույթի եւ բոլոր հարցերում, հատկապես Ամերիկայի մեջ բավականին դժվար է, կարծում եմ, այդ հարցը, սակայն փաստ է, որ կարողացել են եւ փաստ է, որ հաջողվել են։ Եւ հիմա մեր պարտականությունն է այս բոլորը հանձնել գալիք սերունդներին, որպեսզի իրենք եւս, հուսամ, մենք այստեղ չենք լինի, բայց 100 տարի հետո մէկը կլինի այսպես հեռուստացույցի դիմաց նստած եւ շատ հպարտ իրենց պատմությամբ, որ կարողացել են հայապահպանման աշխատանքի հաջողվել, աշխատանքի ճանապարհին եւ հայերեն լեզվով խոսում են հեռուստացույցի առջեւ։ Եւ ատ ալ յիշեմ, որ նոյն ժամուն, ուրեմն, ինչ որ տեղի պիտի ունենայ այդ սրահին մէջ, պիտի սփռուի YouTube-ի միջոցով, այսինքն կրնաք նոյնիսկ տունէն դիտել, որ այս ձեռնարկը ինչ կ'ըսէ եւ ինչպէս կ'ընթանայ։ YouTube-ին վրայ ուրեմն պէտք է փնտռէք Armenian Women's Coalition of Los Angeles, նորէն կրկնեմ, Armenian Women's Coalition of Los Angeles, դժուար բան մը չէ, այսինքն համախմբումը, հայ կանանց համախմբումը Լոս Անջելեսի մէջ, YouTube-ի վրայ նոյն ժամուն պիտի սփռուի, so կարելի է նոյնիսկ YouTube-ին վրայէն դիտել։ Բայց ուրիշ բան մըն ալ ըսեմ, եթէ կարելի է, եթէ դուք չէք կրնար ներկայ ըլլալ հիմա, անոնք, որոնք մեզ կը լսեն, ձեր երիտասարդներուն ըսէք, ձեր երիտասարդները թող գան, 100 տարին անգամ մը, եթէ մասնակցին հայկական, ըսենք, բանի մը, ըսենք, ձեռնարկի մը, շատ մեծ զոհողութիւն մը չի պահանջուիր, ոչ ձեզմէ, ոչ երիտասարդներէն։ Եւ այսպիսի բան մը, քաջալերել աս միասնական համախմբումը բոլորիս պէտք է պարտականութիւնը ըլլայ։ Պէտք է, որովհետեւ չէ եղած այսպիսի բան մը։ Այսպիսի բան մը մեր իրականության, մեր պատմության մեջը երբեք չէ պատահած, այսինքն տիկին Զեթեանը միշտ կ'ըսէ, որ եւ ուրիշ կ'ըսեն, որ ever չէ պատահած։ Անոր համար կ'ուզենք պարզապես ձեզի տեղեկացնել, որ եկէք քաջալերեցէք եւ անշուշտ որ պէտք է որ ալ մեր տեղերը մեր երիտասարդները գրաւեն։ Այսինքն մինչեւ ե՞րբ մենք պէտք է որ, ասենք, աշխատինք, գիշերները ժողովի երթանք, մանաւանդ որ աս վերջերս անընդհատ անձրեւ կու գար, որ անձրեւներուն տակն ալ, այսինքն զարմանալիօրէն ժողովականները այդ անձրեւներուն, այդ ամենէն զօրաւոր անձրեւներուն իսկ տիկիները մեծ մասը, մեծ մասը, միայն մեկ երկու հոգին, որ շատ հեռու են, կու գան Փալոս Վերդեսէն կամ, Այո, չի կարողացան գալ։ Անոնք չկրցան, մեկ երկու հոգի էր միայն, բայց բոլորը, ենք որ Բըրբենքէն, Փասադինա, հոս եւ այլն, բոլորը ներկայ եղան, շատ-շատ զարմանալի էր, որ կրցեր էին։ Իսկ անոնք, որոնք չկրցին գալ, շատ, այսինքն, յուսախաբ էին, որովհետեւ, գիտէք, գիշեր է, մութ է, անձրեւ է, հեղեղ էր եւ չէին կրցած։ Դժուար էր, հեշտ չէր անձրեւին տնից դուրս գալը։ Այս ձեռնարկը Woodbury համալսարանի մէջ տեղի պէտք է ունենայ, Fletcher Jones Auditorium-ի մէջ, իսկ Woodbury համալսարանի հասցէն է 7500 Glen Oaks Boulevard, Burbank-ի մէջ, ճիշտ առաջնորդարանի դիմացը, եւ ի միջի այլոց ասեմ, որ parking-ի դժուարութիւն բոլորովին չկայ, որտեղ մի քանի անգամներ է, որ մեր ձեռնարկները Woodbury-ի մէջ են, բոլորովին parking-ի դժուարութիւն չկայ, եւ վստահ եմ, որ կկարողանանք բոլորս այդ օրը տեսնուել։ Միայն թէ յիշէ, Մերի, որ եթէ կարելի է ժամանակին քիչ մը աւելի առաջ գան, որովհետեւ անոնք, որոնք ուշանան, պէտք է որ ուրիշ սրահի մը մէջ դիտեն այս ձեռնարկը, որովհետեւ վերջը վերջո աթոռներուն թիւը որոշ քանակ մըն է եւ աւելի կարելի չէ մեծցնել սրահը, եթէ կարելի է ժամանակին եկէք եւ կարծեմ որ, եւ կը խորհիմ, որ ըսենք գալ տարուայ 1915-ին առաջին ձեռնարկը պիտի ըլլայ, որ նուիրուած է genocide-ին, ուզեցինք առաջինը ըլլալ, so հունվար 17-ը, 2015։ Եւ ինչու չէ, պէտք է որ այս համախմբումը գոյատեւէ։ Մէյ մը որ սկսաւ, Դժուար է սկսելն էր, վստահ եմ, որ սկսելուց հետո։ Բաւական գործ ըրինք։ Օրինակ, եթէ քիչ առաջ ուշադրութիւն ըրինք, երբ որ մեր լոգոն ցոյց կու տային բանին վրայ, պաստառին վրայ, բանին լոգոն, coalition-ի լոգոն, եթէ կարելի է, այդպէս կը տեսնէք։ Ուրեմն կը տեսնէք այդ մայրը, որ հոն կեցած է, սեւազգեստը մայրն է, եւ քովը իր զաւակն է, իր պզտիկը, որ կառչած է մօրը փէշերէն, եւ մայրը յաղթական ձեռքը բռնած է, որ 100 տարի դիմացած է եւ իր զաւկին ալ հոգացած է։ Ուրեմն այդպիսի պզտիկ արձանիկներ մենք պատրաստեր ենք։ Շատ գեղեցիկ արձանիկներ են, ինչպէս որ կը տեսնէք, ճիշտ նոյն արձանիկն է եւ շատ գեղեցիկ գոյներով, եւ ատոնք այն օրը պիտի ծախու դրուին, եւ վստահ եմ, որ ամէն ոք պիտի ուզէ այդպիսի յիշատակ մը, ասենք, 100 տարուայ յիշատակ մը ունենալ, որ պահուի։ Օրինակ, ես ունէի 40 տարուայ այդպիսի պզտիկ, 40-ամեակի առթիւ։ Որ ամեակին էր, երբ որ Երեւանի մէջ, ուրեմն, բանը, 40-ամեակ։ 40-ամեակն էր։ Ուրեմն ատիկա, ուրեմն մինչեւ մը պահած եմ, եւ երբ որ իմ տունս մէկը կը մտնէ, առաջին բաներէն մէկն է, կը նշմարէ, որ ատիկա դրուած է։ Կարծեմ տեսար դուն, չէ՞։ Ուրեմն շատ գեղեցիկ էր, եւ վստահ եմ, որ աս ալ քովը պիտի դնենք, որպէսզի ապագային։ Եթէ ուրիշ ամփոփելու որեւէ բաներ կայ, պակաս բաներ չմնայ, լրացնենք, եթէ ոչ յիշեցնեմ, որ այս ձեռնարկը տեղի կ'ունենայ շաբաթ օրը, յունուարի 17-ին, Woodbury համալսարանի մէջ, հարկաւոր է գալ ճիշդ ժամին, որպեսզի կարողանաք ձեր տեղերը ապահովել, քանի որ վստահ եմ շատ լեցուն է լինելու, եւ Woodbury համալսարանը Glen